Katigo. Langang Ujau. Nan kaampek. Ai, ko nan sarupo marapulai. Amak, itu bana dicari. Sumando niniak mamak. Alhamdulillah. Itu nan pakai ka dicari. Iyo. Kecek urang tuo-tuo, kaluak paku kacang malimbiang. Tampuruang lenggang. Anak dipaku ka makan biang. Taruih. Urang kampuang dipandengangkan. Alhamdulillah. Iyo. Hei. Yo. Mak Lepo. Hei. Alah didanga salamonan ko, urang sumando di ranah Minang. Ado ampek nan badaro, nan manjadi silang tangketo. Rang sumando kacang miang, rang sumando rapiak buruak, rang sumando langau ijau nan dicari. Rang sumando. Ah, nan dicari tu siapo? Model awak? Ah, tu. Rang sumando nan elok laku. Wah, iyo. Rancak. Ah, oh, sentimen. Siapa main organ rumah? Rang sumando nan elok laku, eh. Iyo. Nan ketek disayangi. Samo gadang lawan bayo. Yes. Nan tuo dihormati. Yes. Nampak jano dipabini. Ah, mantap. Nan cari adalah rang sumando niniak mamak. Hei, rang sumando kacang miang, gilo manggisi aleh do manggisiang. Rang sumando lapiak buruak, hei, gilo maulik anak bini. Hei, rang sumando langau ijau, pangka bala dalam kampuang. Rang sumando niniak mamak. Itulah tampek lawan baiyo. Batua kecek tu. Iyo, Mak. Itulah tampek lawan baiyo tu, urang sumando tu. Kasalang tenggang ka nagari. Batua. Ibaraikkan batang kayu di tangah kampuang. Tu. Pucuaknyo tampek bataduah. Baru. Ah, batangnyo tampek basanda. Ah, urek. Ureknyo tampek baselo. Saroknyo untuak masak. Untuak dibaka, salah, Mak. Iyo, iyo. Untuak dibaka. Jadi baguno sadonyo tu. Ado baguno, nak kabuang tu. Dari pahan sampai ka bawah. Itulah urang sumando. Lain lo ginyi dia, dia. Agak ado adat koplonyo. Iyo. Eh. Ai, alah didengar selama ini. Rang sumando di kampuang kini. Ado empat barekara. Nan manjadi silang sangketo. Irang sumando kacang miang. Hei. Urang sumando lapiak buruak. Rang sumando nenang langau ijau. Nan dicari. Rang sumando niniak mamak. Hei, rang sumando kacang miang, gilo manggisi jo mangginyang. Rang sumando lapiak buruak, gilo maulik anak bini. Hei, rang sumando langau ijau, pangka bala dalam kampuang. Rang sumando niniak mamak. Itulah tampek lawan baiyo. Hei, ai inyo lah bakato inyo. Iyo, iyo. Awak aden bakato den pulo. Iyo, ondeh. Anan apak alah galak sajo. Iyo, Pak. Mancaliak awak baduo. Adi racik isi kudo malam, amak duo kanca larinyo. Adi tompang bendi ka pulang, alah mau cari ago. Inlah naiak irang mudo-mudo, tagalak sikusia bendi. Dicaliak dek masuak di mato, onde mak Allahu lagi. Inyo lah bakato inyo, waden lah bakato den pulo. Inyo lah bakato inyo, ai waden lah bakato den pulo. Hei! Hai. Ya. Ya. Semangat, eh. Ilang oleh mari, weh. Kaluas iye ko, Mak. Jan lai malu, Mak. Ado kanakan tu, eh. Iyo. Hei. Nyo lai tahu deh, Mak. Lai tahu, eh. Takah ko mamak aja di pitih. Adi racik si kudo balang, manduo kanca larinyo. Ha! Ditompang bendi ka pulang, naiaklah usah diago. Alah naiak urang mudo-mudo, tagalak sikusia bendi. Dicaliak tu sudi bato, onde ma Allahu Rabbi. sampai di siko. Paruik kanyang ko malatuih pulo. Don Kebot. Oke. Ah, tu. Dah, tepuk tangan ciek dah. Wah. Ndak, ciek, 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 ciek. Surang uda ko nyo. Iyo, nah, lain. Karano beliau tu lah mamitam mamutiahkan acara ko. Oh, ah, batua. Kalau hitam kecek beliau hitam. Hitam. Kalau putiah kecek beliau putiah.